Orèng mon andi' ilmu faraid bisa menentukan tirkat dâ' masing-masing ahli waris. Arè maksodda. Kakè tao ilmu faraid, kakè bisa nantowaghi embu' lè sè rèya, ana' lè sè rèya lakè', arè faidana. Berarti orèng mon nega'aghi faraid, nega'aghi syariat Allah. Istimdaduhu, dhinèng pangambil ilmu faraid, èkala' dâri apa ilmu faraid rè, Bing? Al-Kitabu, sèttong Al-Qur'an, was sunnatu bân hadis, wal ijma' bân kasepakatan ulama. Ngartè kana'? Bân kasepakatan ulama. Terakhir. Terakhir. Kèdingin. Ghellâ' ilmu matematika. Sapa sè tao ilmu matematika? Sapa sè tao apa ilmu matematika rè, Bing? Tao kok sè ilmu tong-ètongan, kèng apa ilmu matematika rèya? Kèdingin. Ilmu matematika arè sala sèttong dâri ilmu falsafah. Ilmu falsafah. Tao falsafah, Bang? Falsafah rè kèna kalimat murakkab. Kalimat duwâ' campur. Asalla faila sufa. Faila ama'na muhib, pecinta. Sufa ama'na hikmah. Faila sufa, pecinta hikmah, pecinta kalam-kalam bijak. Apa hikmat rèya? Hikmat rèya ibara' dâri wahyu sè bi' Allah Ta'ala ètoronnaghi dâ' sèttong nabbhi sè èkoca' Nabbhi Ukhnuh otabâ Hanuh. Bi' Allah Ta'ala neng Qur'an èkoca' Nabbhi Idris. Nabbhi Idris, wahyu sè ètoronnaghi dâ' Nabbhi Idris, arè èkoca' hikmah. Orèng sè lebur dâ' hikmah jiyâ èkoca' failasufa. Ètarkèb dhâddhi ilmu falsafah. Nabbhi Idris rè, Bing, andi' ghuru. Imam Syahrastani adhâbuwâghi ghuru Nabbhi Idris, Agtsadimun nyamana. Otabâ neng bhâsa Arab èkoca' Nabbhi Syits. Nabbhi Idris rè ajhuluk Orain Ats-Tsalits. Nabbhi Syits ajhuluk Orain Ats-Tsani. Nabbhi Idris lambâ' èberri' hikmat bi' Allah Ta'ala, èberri' ilmu falsafah. Falsafah rè, Bing, è dâlem hawat bid'an wa sittina uluman. Falsafah rè kerressek bâdân ilmu è dâlem aèssè 65 lebbi ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina, tong, duwâ', tello', ngalè, na'. Modi kalun, modi kalun. Kadâ', Bing. Di jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Arèya muqaddimah sè partama dâri ilmul faraid. Dhâddhi, sebelum abahas kita maso' dâ' poin tentang ilmu faraid, arè kodhu bâ'-abâ'ân, kanan, kanan, kanan. Kodhu bâ'-abâ'ân mengenal apa ilmu faraid, ya. Kadhâng, Bing. Kadhâng, Bing. Nah, rè. Sa tompo' tello', lo' buwâ'. Adhep kana'. Adhep kana'. Ya. Kodhu kennal apa ilmu faraid, ya. Mèlana satèya ghi' lo' bisa bahas dâ' inti, arè karna bâdâ muqaddimah sè partama. Jhâlâng kabbhi kètabhâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Mabadi'u ilmil faraidi. Panèka pan-bârâmpan pendahuluan èlmo faraid. Arè istilah ulama èkoca' al-mabadi'ul asyarah. Sadhâjâna èlmo bâdâ mabadi'en. Sadhâjâna èlmo bâdâ mabadi', bâdâ pendahuluan. Palèng sakonè' sekitar 10 poin. Bâdâ 11, bâdâ 12. Pan-bârâmpan ulama bânnya' ngèmbuin, tapè intina sekitar 10 poin, yâ. Dhâddhi kakè kodhu tao, arè èlmo, èlmo apa? Apa sè èbahas? Sapa sè ngarang? Apa fadiladda? Apa tojjhuna? Apa faidana? Apa nyamana? Apa definisina? Apa palangghârrâ? Arè koca' mabadi'. Sehingga kita belajar ka budina rèya an ilmin, sadar bân tao tentang apa sè èajhârin. Ngartè? Arè koca' mabadi'u ilmil faraidi. Dâ' neng èlmo nahwu bâdâ mabadi'in. Èlmo fikih bâdâ mabadi'in. Èlmo mustalahul hadits bâdâ mabadi'in. Èlmo tafsir, usulut tafsir, èlmo hadits, arè kabbhi bâdâ mabadi'in, bin. Ngartè? Jhâlèng. Qala ismuhu, dhinèng nyamana èlmo. Èlmo apa sè bhâkal èajhârâ? Apa nyamana èlmo rèya? Nyamana èlmo rèya ilmul faraidi. Panèka èlmo faraid. Apa faraid rèya? Apa ma'na fardhu? Apa ma'na wajib? Dinna' tolès jam'u faridatin. Lafal faraid rèya jama'an lafal faridah. Faridatun, faraidu. Amana apa faridah rèya? Apa ma'na fardhu? Tongghâl neng fikih faridah. Amana fardhu. La, dinna' lo' amana fardhu. Apa kana? Bima'nal mafrudi. Kalabân ma'na bhârâng sè èdu'um. Jhâlèng kabbhi. Dhâddhi èlmo faraid nyamana. Apa artèna faraid dinna' sè maksod kalabân èlmo faraid? Èlmona bhârâng sè èdu'um. Karna è dinna' abhânta tirkat, abhânta warisan, èdu'um ka ahlina. Èdu'um, arè dhing ana' binè', arè dhing ana' lakè', arè dhing binè', arè dhing lakè', arè dhing aba, arè dhing almarhum, dhing embu'. Karna bânnya' sè èdu'um arèya, bhârâng sè èdu'um èkoca' faraid. Pas nyamana èlmona èkoca' sabahas rèya, èkoca' èlmo faraid. Arè èlmo faraid, èlmona bhârâng sè èdu'um dâri tirkat. Jhâlèng, hadduhu, dhinèng palangghârrâ èlmo faraid, palangghârrâ sè èkoca' èlmo faraid. Kaulâ onèng nyamana sa'nèka èlmo faraid, èlmo sabahas otabâ sadu'um tentang warisan, tentang tirkat. Tapè ponapa definisina? Palangghârrâ èlmo faraid ponapa? Dari segi palangghârân apa èlmo faraid rèya? Jhâlèng. Fiqhul mawaritsi wa ilmul hisabi. Nomor sèttong, fiqhul mawarits. Fikih warisan. Jhâlèng kabbhi. Èlmo fikih rèya mon èrèngkes bâdâ garis tello' besar rajâ. Èlmo fikih adu'um tello'. Nomor sèttong, istilah ulama èkoca' fiqhul ibadat. Fiqhul ibadat. Awal kitab fikih buka bhânta ibadah. Dari awal bab aèng sampè' bab zakat. Aèng, asasoccè, akèla, awudu, adus, haid, nifas, bâdâna aèng, aèng musta'mal. Èbahas kabbhi dâggi' awudu, sonnat wudu, batal wudu, tayammum, pas ka bâjâ, pas ka adus, adus sabhârângnga adus, sebbhut kabbhi bân sarat. Abahas tentang tamyiz, abahas tentang mukallaf, pas ka bhâjâng, terros sabhârângnga bhâjâng, sampè' bab zakat. Biyasana ulama ghân bab zakat. Sabâgiyân jâ' ghân sabellunna bab zakat. Bab zakat maso' dâ' nomor 2. Arè koca' fiqhul ibadat. Fikih yang membahas tentang ibadah-ibadah ka Allah. Sè nomor 2, èlmo fikih rè bâdâ fiqhul muamalat. Fikih transaksi. Sabahas tentang transaksi sèttong orèng bân orèng laèn. Kad-akadan. Enga' apa kana? Mulai dari Kitabul Buyu'i. Bab jual beli. Bab jual. Dâggi' èbahas tentang bab jual beli. Dâremma hokomma sarat sè ajual, dâremma sarat sè mellè, dâremma sarat bhârâng sè èjual, dâremma sarat bhârâng sè èbâjâr, dâremma sarat bhârâng sè èjual. Nah, bahas kabbhi. Dâggi' ulama bahas bab riba, pas dâggi' abahas bab otang, maotang, bab nyabbhur bhândhâ, bab ijarah, bab sewa-menyewa, bab motoro', bab wakala awakil, awakil dâlem kabin, awakil è dâlem jual beli, bab saham. Èbahas kabbhi neng fiqhul muamalat, fiqhul transaksi antara sèttong orèng bân sèttong orèng sè laèn. Èbahas kabbhi bab hibah, bab wasiyat. Sadhâjâ termasuk neng fiqhul muamalat bâdâ faslun fiqhul mawaris. Paham? Bâdâ fiqhul mawaris, fikih yang membahas peraturan warisan. Sapana ahli warisan? Kèng la èbahas neng kitab fikih. Sapana warisan, la bârâmpan, bahas apa bisa. Arèya sè nomer 2 neng fikih. Sè nomer 3, fiqhul jinayat, kriminal. Dâremma orèng, naudzubillah, mamatè orèng. Dâremma orèng mon èpatè'è orèng. Dâremma orèng mon ngèco'. Dâremma saratta orèng ngèco' sè èkerra' tanangnga. Naudzubillah, dâremma orèng mon azina. Dâremma mon terro dhâddhiyâ saksè neng pangadilan. Dâremma mon terro dhâddhiyâ jaksa. Dâremma mon terro dhâddhi imam. Dâremma mon terro dhâddhi pemimpin. Èbahas kabbhi neng fiqhul kriminal, fikih jinayat. Termasuk è akhir, èbahas bab budak. Dâremma budak. Termasuk è akhir, èbahas babul kitabul jihad, bab jihad, bab perang. Dâremma tatangghâ bi' orèng kafir, dâremma orèng kafir sapa'an. Èbahas kabbhi dinna'. Enga' apa tatanan Islam, arè fase sè nomer 3, fiqhul jinayat. Fikih apa? Fiqhul jinayat. È dinna' fiqhul mawaris termasuk sè nomer 2. Lah, bi' ulama èkala' fiqhul mawaris. Èkala' fiqhul mawaris malolo. Lo' èpanoro' kabbhi neng muamalat. Kala' mawaris. Sabâ'. Terros, jhâling bâbâ. Wa ilmul hisabi bân èlmo rèkenan, èlmo matematika. Jhâling kabbhi. Dhâddhi èlmo faraid rèya aèssè duwâ' èlmo. Nomer sèttong fiqhul mawarits, nomer 2 ilmul, nomer sèttong fikih sè abhânta warisan, nomer 2 èlmo matematika. Èsabâ' neng tempat sèttong, paèbhuntu', pas èberri' peraturan, paèpasekken, paènyamaè ilmul faraid. Ngartè, Bing? Arè koca' fiqhul mawarits wa ilmul hisabi. Terros, al-musilu ila ma'rifati ma yakhussu kulla dzi haqqin minat tarikati. Al-musilu sè madâpa' ponapa èlmo, bisa madâpa' kakè. Orèng sè ajhâl èlmo faraid bisa madâpa' kakè. Bisa madâpa' dâ' kamma? Ila ma'rifati ma, dâ' ka ngaonèngè bhârâng, sesuatu, yakhussu, sè nantowaghi ponapa bhârâng, kulla dzi haqqin, dâ' sabbhân-sabbhân orèng sè andi' hak. Apa hak rèya? Minat tarikati, dâri tirikat. Sè madâpa' ponapa èlmo, ila ma'rifati ma, dâ' ngaonèngè bhârâng, sè tanto ponapa bhârâng, dâ' ka sabbhân-sabbhân orèng sè andi' hak. Apa bhârâng rèya? Minat tarikati, nyatana dâri tirikat. Jhâling obi. Apa artèna kalimat rèya, kana'? Èlmo faraid rèya èlmo gabungan duwâ' èlmo. Sè dimma kakè mon paham èlmo faraid, kakè mon andi' èlmo faraid, bisa diantarkan, bisa èpadâpa', bisa tao, bisa dâpa', bisa onèng. Untuk apa? Untuk ngataowèn hakka masing-masing ahli waris dâri bâgiyân. Mon bâ'na andi' èlmo faraid è dâdâna, neng akalla, dâmma, kakè bhâkal taowa, andi' sapa tirikat rèya? Oh, andi' ana' binè', la bârâmpa. Oh, andi' ana' lakè', la bârâmpa. Oh, andi' bapa', bapa'na mayyit, la bârâmpa. Embuwân mayyit, lakèna mayyit, binèna mayyit. Arèya sè maksod èlmo faraid rèya musil ila ma'rifati ma yakhussu kulla dzi haqqin minat tarikah, bisa madâpa' ko' bi' kakè untuk mengetahui bârâmpa'an bâgiyân ahli waris, masing-masing ahli waris dâri apa? Dâri. Arèya definisi èlmo faraid. Èlmo, duwâ' èlmo sè ègabung, sè dimma ghellâ' bisa matao kakè bâgiyân ahli waris tong-sèttongnga, bâgiyân dâri apa? Dâri. Apa tirikat rèya? At-tarikatu, jhâling. Engko' bi' kakè kodhu tao apa tirikat rèya. Apa tirikat rèya? Sè koca' tirikat, at-tarikatu, dhinèng tirikat. Ma khallafahul mayyitu min malin. Ma panèka bhârâng, sesuatu. Khallafahul mayyitu, sè adhingghâl dâ' ka mayyit, min malin, nyatana dâri arta. Arta sè èdhingghâl matè bi' pamiligghâ èkoca'. Jhâling kabbhi. Tirikat bâdâ tello' andhegghân. Sè partama, dhunnya sè èdhingghâl matè bi' sè andi'. Èdhingghâl kamma? Èdhingghâl kodhu matè. Mon lo' matè bânnè tirikat, Bing. "Ma khallafahul mayyitu min malin." Bhârâng sè ètinggal matè bi' pamiligghâ. Arè ca' Madhurâna. Apa bhârâng rèya? Bâdâ sè tao apa sè èkoca' arta? Ma lahu qimatun, bhârâng sè andi' bhârâng sè bâdâ arghâ, bhârâng sè bâdâ règhâna, bhârâng sè bâdâ règhâna, bhârâng nèka mon bâdâ règhâ mostè bâdâ manfaat. Dhâddhi bhârâng mon bâdâ règhâna, arè èkoca' malun. Kakè jhelling peniti sè èangghuy jhârum neng jilbab jâ. Ko atanya, sèttong jhârum bâdâ règhâna apa adâ'? Bâdâ règhâna apa adâ'? Bâdâ règhâna. Sèttong, yâ, sèttong. Buktèna jâ' bâdâ règhâna, kakè mon mellè bânnya' ghân bârâmpa, Bhing? Ghân bârâmpa jhârum? Ha. Ghân bârâmpa mellè jhârum? Sè bâdâ ghân bârâmpa? Lo' mellè jhârum, Bang. Ghân bârâmpa jhârum? 3.000 ollè bârâmpa? Ollè tong. Lah. Larang ghâllu masa' jhârum tong 3.000. Ghân bârâmpa, Bhing? Mon mellè koperasi kakè. 5.000 ollè bârâmpa? Hah? Ollè sosok bârâmpa sè bâdâ? Kakè mellè jhârum bâdâ, lo' tao sosok bârâmpa molaè lambâ'. Conto, buktèna jhârum tong jâ' bâdâ règhâna, sè bâdâ bâdâ arghâna ghâllun. Katakan ghân 5.000 sè bâdâ, è dâlem osok bârâmpa kèna, osok 50 saompamana. Osok 50. Berarti 5.000 èbâgi 50, tong-tong mostè bâdâ règhâ. Bhârâng sè bâdâ règhâna èkoca' arta, mon ètinggal matè èkoca' bâdâ orèng matè apa dhi' hak milikka? Jhârum tong. Berarti bâdâ orèng matè. Lo' andi' pa-apa. Kèng è romana bâdâ mènnya' lettèk, tao mènnya' lettèk, Bang, Bhing? Mènnya' lettèk bârâmpa kèna sasèndok. Ko atanya mènnya' lettèk sasèndok bâdâ règhâna apa adâ'? Bâdâ. Mon mellè sabotol bâdâ règhâna. Ghân bârâmpa sabotol, ghân 10.000. Berarti sabotol èssè bârâmpa mili. Bâgi, dhâggi' temmo, ghân bârâmpa satètès. Berarti mènnya' sè bâdâna otabâ sè apa nyamana sasèndok ajâ bâdâ sabbhân bhârâng sè bâdâ règhâ èkoca' sabbhân arta èkoca' mon tinggal matè èkoca' dhâddhi orèng mon sèta tinggal apa? Kodhungnga termasuk lambhina sandal sè para' pegghâ sè la tèpès, sandal Swallow-na tirkat kabbhi. Sampè' sepèdana tirkat, romana tirkat, paghâr tirkat, termasuk buwâna pao sè bânnya' paona. Sè la abuwâ, otabâ kajuna. Ko' terro taowa, kajuna pao jâ ka'-bhungka'an, bâdâ règhâna apa adâ'? Bâdâ règhâna. Buktèna sè bâdâ règhâna bâdâ manfaat, kènèng ghâbây papan, kènèng ghâbây rèya. Artèna, ketika ghellâ' sèdhâ, bhungkana paona, bhungkana kormana, bhungkana anggur, bhungkana aju kabbhi termasuk mon abuwâ, sabbhân pao aju tirkat. Sabbhân paona tirkat. Mèlana ngastètè, Bhing. Mon andi' bhâreng, naudzubillah, kasèdhâ'ân rèng seppona. Ternyata neng ahli waris bâdâ ana' yatim. Arè paona. Sèttong. Kala' sèttong. Berarti è dâlem pao sèttong rè bâdâ bâgiyânna ana' yatim rè ghi' lo' bâlik, èpèntè'èn èdina ta' lossa. Pakakè antara maèn ka romana bhâreng. Ayo kèna bhârengin wa' tepang kèna musibah, parojhâk ngala' paona, padahal bâdâ ana' yatim. Kakè ngakan dhunnyana ana' yatim, Bhing. "Innama ya'kuluna fi butunihim nara." Kakè ngakan apoy. Ngastètè, sabbhân apa nyamana? Sabbhân buwâ. Arè bâdâ hak ana' yatim, lo' nèng ghâbây, lo' nèng dhâ'âr, ghi. Kecuali èdu'um ghâlluwân palaèn hak milik ana' yatim, bhuru nèng dhâ'âr. La, mèlana palèng saè, mon bâdâ, dhâggi' è budi engko' terrangaghi luas, dâ' ngartè, ha? Kèng conto, mon bâdâ orèng kasèdhâ'ân, bâdâ ana' yatim è bâbâ, dâ' remma pao rèya. Aro polong mesthina. Juwâl pèssèna sabâ' du'um. Du'um ana' yatim, lo' ennèng pas bi' embu'na kakana, pas bi' tarètanna sè bâli kakana, karna bâdâ ana' yatim. Èngghi kan ngakan bunattas kèya, dhing ana' yatim kan è bâbâna saompamana. Lah, sebelum èdu'um, sebelum èghâris ètantowaghin, arè Musa, sadhâjâ padâ andi' hak è dinna'. Mènana kala', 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 juwâl dhâggi' artana sabâ'. Ngarèya. Ngartè, Bing? Dhâggi' bânnya' solusi cara untuk dâ' remma. Malè kita lo' tengngakan hak ana' yatim, dhâggi' è budi, sana maso' ka dâlem. Sala sèttong, apa nyamana, polè sè bânnya' neng masyarakat polemik sè bânnya' kalèro, almarhum sèdhâ. Adina sapè? Bâdâ ana' yatim. San la tahlil, èbelli, èbâghi dâ' masyarakat. La, haram, ta' ollè. Karena bâdâ hak ana' ya. Mon bâdâ ana' yatim, tè-ngatè. Mèlana dhunnyana almarhum, cokor-sokor sedekahaghin mon bâdâ ana' yatim, du'um ghâllun. Lèbât èlmo faraid. Dhâddhi, sè partama, èlmo faraid rè bârtello andhâghân tirkat, eh. Sè koca' tirkat napa? Dhunnya sè ètinggal matè bi' sandhi' sè ètinggal matè. Arta sè ètinggal, kita tahu sè koca' arta apa? Bhârâng sè bâdâ sadhâjâ sandhi' almarhum ketika sèdhâ, arè maso' mobilla kabbhi, lambhina, lollè pas ngala' kodhu du'um ghâllun. Artong. Sè nomer 2, jhâlingghâ tebâ. Au haqqin kal khiyari fil bai'i. Otabâ hak bânnè arta. Tirkat rè kadhâng terdiri dari hak bânnè dhunnya, bânnè arta, tapè hak. Enga' apa contona? Kal khiyari, akad khiyar fil bai'i, è dâlem jual beli. Jhâlingghâ abi. Kita tahu mon ngajhi èlmo fikih neng bab buyu', bâdâ akad èkoca' akad khiyar, pamèlèyan. Khiyar bâdâ tello'. Nomer sèttong khiyar majlis. Nomer 2 khiyar syarat. Nomer tello' khiyar aibi. Ngartè? Tello'. Bâdâ bârâmpa? Tello'. Artèna apa kana' jhâling khiyar majlis rèya? Orèng ollè maburung juwâlânna, kor ghi' lo' apèsa bâdânna, ghi' lo' kalowar dhi tokona, makè la makè majâr, bâjâr èkala' bhârângnga. Mon ca'na pambelli burung, otabâ ca'na penjual burung ko' osa juwâlâ, wajib paburung. Ollè paksa, mon lo' endâ' paksa. Mon lo' endâ' èpaburung, laporraghi dâ' jaksa. Dhâggi' jaksa ngonè polisi, ayo soro paburung polisi. Arè lo' endâ' sala sèttongnga. Khiyar majlis aghuna dinna'. Arè neng Islam, orèng mon mellè, ollè paburung, kor ghi' lo' kalowar dâri to. Arè koca' khiyar, iyâ, mon sè mellè lambi tong. Tapè mon mellè batu bara lèma kapal. Rogi engko' arè terrossaghi dârâ, engko' pong-pong ghi' lo' kalowar, burungngaghi, silahkan. Arè koca' khiyar, sè nomer 2 bâdâ koca' khiyar syarat. Orèng mon lè-mellè, kor ghi' lo' 3 arè 3 malem. Silahkan berkesepakatan bi' penjual, penjual bi' pembeli, kala' bâjâr, pas ngoca', "Engko' kèr-mèkkèr 3 arè, yâ. Mon 3 arè engko' mapan, samporna, terros. Mon salama sebelum 3 arè engko' burung, burung." Sepakat. Silahkan ghibâ molè. Dhâggi' mon neng roma ollè 2 arè obâ, pabâli. Si penjual kodhu pabâli pèssèna. La arè ollè akad nga' rèya, kesepakatan neng khiyar syarat èkoca' khiyar, lo' ollè lebbi dâri 3 arè. Sè nomer tello', khiyar aib. Ketika lè-mellè, teppa' ka bhârâng cella. Ngartè, kana'? Mellè lambi online, bâddhâ. Mellè mobil, rosak. Mellè sapè, teppa' ka sapè ghering. Ha. Dârâ mon ternyata cacat, ollè bâbâ. Mon lo' endâ', paksa. Mon lo' bisa, laporraghi kè. Dâ' naghârâ. Dhâggi' naghârâ makalowar aparat. Ayo, soro burung. Arè maslahat umat. Dhâggi' burung. Arè koca' khiyar aibi. Ngartè, kana'? La khiyar nè, Bing. Ketika sala sèttongnga matè. Bâdâ orèng lè-mellè ghi' lo' kalowar dhi toko. Matè. Hak khiyar dalam menentukan toron dâ' ahli, dhâddhi, arè sè maksod dinna'. Dhâddhi tirkat. Dhâddhi tirkat bânnè dhunnya, bânnè malun, bânnè arta. Tapè hak, arè koca' hak sè dhâddhi tirkat, conto napa? Akadhi hak khiyar è dâlem juwâl, bâdâ orèng kasepakatan mellè sapè neng Selasaan. 3 arè tè, èngghi. Ollè 2 arè, belum memutuskan keputusan, matè sè mellè. Dârâ ma, sapa sè bisa nantowaghi hak khiyar, padahal bâdâ khiyar syarat kasepakatan bâri'? Sapa kana' dhâddhi ngalè dâ' ahli waris apolong, arè bapa' bâri' bâdâ khiyar syarat, dârâ ma, èterrossaghi napa enjâ', tan-tarètan ahli waris, ca'na ngettonga, jhâ' terrossaghi. La latèna ayo' ka obu sapè jâ. Ca'na tong la, ayo', ayo', ayo' burungaghin. Sarè kasepakatan antar ahli waris, hak khiyar toron dâ' ahli, dhâddhi ngartè, Bang Bing? Ngartè kèna arè koca' hak sè dhâddhi tirkat. Ngartè? Otabâ khiyar aib, orèng lè-mellè, cella, ghi' lo' èburungaghin, matè sè ajhuwâl, otabâ matè sè mellè. Ngalè ka sapa kaputusan? Ngalè dâ' ahli, dhâddhi, berarti tirkadhâ bânnè, tapè hak. Paham? Paham apa lo' paham? Sè nomer tello' jhâlingè towa. Aw ikhtisasin, otabâ katantowan. Beri dalam kurung, siwa menyewa. Beri dalam kurung, siwa menyewa. Otabâ katantowan, ikhtisas, dalam kurung, siwa menyewa. Kal hajji, akadhi nyèwa hajji. Akadhi nyèwa orèng sè hajji. Dâ' ma'nana, akadhi nyèwa orèng sè hajji. Jhâlingè engko'. Arè, jhâlingè engko'. Nomer sèttong, tirkat terdiri dari ar. Mon ètinggal ma. Nomer dua terdiri dari hak. Tongghâl akad khiyar. Nomer tello', bânnè arta. Bânnè hak, tapè ikhtisas. Apa ikhtisas kèna? Khususiyah. Andi' kakhususan ètèmbhâng orèng sè laèn. Ikhtisas rèya istilana ulama. Jhâlingè kabbhi, istilana ulama èangghuy è dâlem bânnya' kennengngan. Sala sèttongnga èangghuy è dâlem akad sewa. Kakè andi' mobil. Bârâmpa mon nyèwa mobil saarè samalem? Bârâmpa, Beng? Èsèwaghin bârâmpa mobilla? Bârâmpa rentalla mobil? Saarè samalem? Dua sè. Mè' tao nyèwa mobil, Bang, ha? 250 èbu, jhâling. Ketika engko' majâr, kemma mobil, Beng? Nèka, ghi. Yâ, pèssè 250. 24 jam la, èngghi. Arè motor ding kakè. Ading sapa mobil? Ading rèya. Bânnè tang andi'. Manfaata mobil ading jârèya. Bânnè tang andi'. Mobil bi' manfaata mobil ding juwa. Tapè ketika bâdâ akad sewa menyewa, engko' andi' ikhtisas. Andi' katantowan tèmbhâng rèng laèn. Manfaatè kennèng èangghuy orèng sè nyèwa ikhtisas. Ngartè, Beng? Pas kakè nora' arè engko' andi' hak. La, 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 andi' khususiyah kakè. Khususiyah kan andi' orèng sè nyèwa. Arèng sewa menyewa. Ketika bi' engko' sewa bârâmpa arè? 10 arè. Engko' nyèwa 10 arè. Ternyata, naudzubillah, ollè 5 arè, penyewa matè. Ngalè ka sapa khususiyana ghellâ'? Ngalè dâ' ahli, dhâddhi rembhâk ahli waris. Arè bapa' nyèwa mobil. Èterrossaghi napa enjâ' arè 5 arè? La, jhâ' terrossaghi, kita korang biaya. Pabâli, sè nyèwa bârâmpa? Ghellâ' 1 juta 10 arè, Kèyaè. Saompamana. Berarti mon lowang 5 arè, lowang 500, eh. Pabâli pèssèna, pabâli bârâmpa? 500, eh. Pabâli 500 èbu. Ngartè khususiyah kana? Arè ikhtisas, istilah ulama è dâlem sewa, kal hajji, akadhi nyèwa neng hajji, jhâling. Apa nyèwa hajji, ra? Bang, toman ngèdhing berta, badal haji, badal haji. Ngartè, Beng? Orèng mon hajjiyân, orèng mon andi' rèng seppo sèdhâ, otabâ orèng mon soghi, lo' sempat hajji, wajib hajjiyaghin. Arè koca' istilana rèng Madhurâ, istilana rèng Indonesia koca' badal, aghântè'an hajji dâri almarhum. Ngartè? Otabâ bâdâ orèng soghi mampu hajji, kèng abâ' lo' kellar-kalowar. Kaulâ lo' bisa angghuy terbang, kaulâ tako' matè mon numpa' terbang, kè. Kaulâ lo' bisa numpa' mobil. Abâ' mampu jhâ' hajji, wajib hajji. Tapè dâ' remma sè rèng lo' bisa kalowar. Naudzubillah, stroke, naudzubillah. Wajib nyèwa orèng untuk nyèwa orèng untuk nyamana badal, ijarah fil hajj, dhâbuna ulama. Dhâggi' ro orèng man-dimman, ngèbâ pèssè, Kèyaè. Kèyaè, nyarèyaghi orèng hajji untuk bapa' kaulâ. 20 juta, kadhâng 15 juta. Dhâbidhâ règhâna sabbhân taona. Ngartè? Èghibâ bi' Kèyaè obângnga. Dhâggi' nyarèyaghi orèng sè la kala èpasraè. Santrè, orèng sè tao. Ya, pèssèna engko' nyèwa bhâdhânna kakè. Engko' nyèwa bhâdhânna kakè. Hajjiyaghin, ya, nyamana almarhumah. Arè koca' nyèwa è dâlem haj. Dhâggi' orèng tarèma, ghi' kaulâ narèma. Kantongnga pèssèna. Pas hajji bânnè untuk abâ' dhibi', tapè untuk almarhum sè bâdâ neng Indonesia. Arè nyamana nyèwa bhâdhânna orèng. Ketika hajji, matè. San mangkat hajji, matè saompamana. Arè andi' ikhtisos untuk ngalakowanin haji dâri orèng sè ampon marè èwakilin. Marè nyèwa abâdâna. Dâremma kèna arè hokomma ghâgghâr dâ' ahli, èterrossaghi napa enjâ'? Ngartè, Bing? Mon èterrossaghi, ya atorèn. Mon lo' terrossaghi, pabâli pèssè jârèya. Nah, jhâling. Dhâddhi rèngkessa, tirkat bâdâ tello' macem, bâdâ tello' andhegghân. Nomer sèttong, abentuk, sè koca' arta bhârâng sè bâdâ, èngèn, sadhâjâ tirkat. Arè itu Imam Rahman almarhum. Arè tirkat, kabel tirkat, kabel bâdâ règhâna. Sajâdâ tirkat, sok-osok tirkat kabbhi. Papan, apa nyamana, ka'-bungka'an, paghâr, tirkat kabbhi. Otabâ sè nomer duwâ', sè koca' tirkat, terbentuk dâri hak. Otabâ sè nomer tello', kaghâbây dâri è dâlem siwa nyèwa, sala sèttong conto. Lah, jhâling ko' abbi. Engko' kèna makènè' malè kakè lo' ngong-bingong ka budina. Kita ngala' pertama tok. Ya, ngala' pertama tok mencakup kabbhi. Kèdhing abbi jhâling ko' sè koca' tirkat, Bing, dhunnya sè ètinggal, apa sè koca' tirkat? Dhunnya sè ètinggal matè. Ngartè? Dhâggi' saghudhu bi' kakè tirkat. Lah, dhunnya sè ètinggal matè. Arè sambung bi' sè adâ'ân. Sè koca' ilmu faraid, ilmu hisab, ilmu warisan, fikih warisan, sè gabung bi' ilmu matematika, sè dimma ghellâ' faidana, bisa matao engko', bisa matao kakè, untuk tao tong-sèttongnga du'uma ahli waris dâri apa? Dâri sè koca' tirkat, dhunnya sè ètinggal. Ngartè, Bing? Terros, ghâbâ. Maudu'uhu, dhinèng pembahasa ilmu, bahasa apa ilmu rèya? Ilmu faraid apa bahasa? Apa wudu, apa adus, apa bhâjâng, apa siwa menyewa, apa maghâdhi? La, maudu' apa na' pembahasa? At-tarikatu, panèka pan-bârâmpan tirkat, abahas tentang. Ih, arè ilmu faraid. Lo' kèra bahas bhâjâng, lo' bahas wudu. Kakè mon nyarè bhâjâng bi' wudu neng ilmu fiqh. Oke, lo' bahas al-kalamu wal lafdhu. Mon bahas al-kalamu wal lafdhu, neng dâlem ilmu nahwu. Arè ilmu faraid, sè bahas. Wadi'uhu, dhinèng sè nyabâ' ilmu faraid. Sapa sè nyabâ' peraturan rèya? Sapa sè nyabâ'? Apa jawabbhâ? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhender tang bacaan la ghellâ', Bing? Mon bâdâ kalèro, kabâlâ, la. Jhâling. Ilmu rè duwâ'. Bâdâ ilmu usul. Apa usul? Karena ilmu dari Allah langsung. Beku. Baku. Basi. Lo' nèng ganggu polè la. Nyamana ilmu usul. Ramo. Arè dari Allah. Enga' apa ilmu usul? Karena ilmu akidah. Termasuk ilmu usul, ilmu apa kena? Jhâling. Bhâjâng mahamin tentang bhâjâng wajib, arè usul. Wudu pas Ramadan adus zakat, haji. Lah, arè kabbhi dari Allah, lo' nèng bâ-obâ. Termasuk usul, dhuhur empa' raka'at. Jhâ' bâ-obâ, jhâ' bâ-obâ. Asar empa', maghrib tello', sobbhu. Lah, arè dari Allah lah. Termasuk sè dari Allah, ilmu faraid. Mèlana sènga' mon adu'a faraid, dari roma arassa ollèya bânnya', dari roma arassa mèlowa. Ternyata bi' ustad, termasuk bi' kiyaè, sanè bâgi, sampèyan lo' mèlo. Sènga' ngastètè dâdâna panerima, ngastètè lèsanna, jhâ' ca'-ngoca' dhân-bâdân. Arapa kena? Karena rè sè nyabâ' peraturan sapa? Allah. Mon orèng lo' ngajhi, mon orèng lo' sadar, mon orèng lo' toman mèreng, dhâggi' san ollè nè'-sakonè' kecewa. Otabâ abâ'na arassa ollè, pas ternyata mahjub, otabâ lo' ollè, pas ghâlânon, pas ngoca' dhân-bâdân. Hokom-hokom apa jâgâ jâ lo' adil jâgâ. Arè bânnya' dâri nga' rèya. Apa dâ? Arè mungkin la bhennorakana. Arè bânnya' oca' nga' rèya kana. Sènga' tè-ngatè, kadhâng abâ' ca'-ngoca' lo' arassa, dhu oca'na mamortad, makalowar dâri, mastètè, arè katantowan dâri Allah Ta'ala kabbhi. Tongghâl kakè rèng binè', neng Islam, neng ilmu faraid, dhâggi' bahas sè budi. Ana' binè' bi' ana' lakè' teptep laèn. Ana' binè' ollè Ana' lakè' lèdhu. Ana' binè' nyo'. Orèng la ana' lakè' mèko la sè duwâ' adâ' budi. Mon nyo'on la sèttong, la sèttong malolo. Arè sènga' jhâ' ca'-ngoca'an lo adil. Arè dâri Allah penuh hikmah. Coba bayangkan, è dâlem Islam, rèng binè' lo andi' kewajiban anafaka. Ngartè? Kakè ollè 50.000, tarètan lakè ollè 100, kakè ollè 500 juta, tarètan lakè ollè samiliar. Oh, lo adil, ghi. Masa' kaulâ 500 nèka ali lakè ghi' bâji' bâlâkka' ollè samiliar? Kaulâ embu, kaulâ sabahas sè aladhinin bapa' teppa' odi', kaulâ, kaulâ, kaulâ. Tao. Tapè dâri Allah, la. Ayo pèkkèr, kakè ollè 500.000 maso' ka wajib manafakaè ana'? Enjâ'. Wajib mellèyaghi roma? Enjâ'. Kakè ghâbây apa bi' 500 juta jâ? Bellè gincu, bellè HP, bellè beddhâ' pajhâng kakè. Foya-foya nang-tennang pajhâng kakè. Tapè tarètanna kakè sè andi' samiliar jâ. Wajib anafakaè binèna. Wajib anafakaè ana'na. Wajib anafakaè kakè mon lo andi' pèssè. Wajib tao dâ' tarètanna. Dhâddhi maghi samiliar lo maso' kantong, Bing. Tegghu' bi' tanang bâjâr ka orèng. Arèng lakè' neng Islam. Ngartè? Kakè andi' 500, è dâlem. Bân lagghu èbukka', maso' polè. Emmas, dhâddhi emmas, yâ, atorè. Mandhâr soghi kabbhi. Ngartè kèna? Ca'-ngoca'an lo adil, arè dâri sapa? Dâri Allah. Arè sè nyabâ Allah Ta'ala ngasètè. Bâdâ èlmo nomor 2, hasil ijtihad para ulama. Hasil ijtihad sapa? Ulama. Ulama, ulama bânnè kor-sokor kiai ulama, tapè imam, setingkat Imam Syafi'i, setingkat Imam Hanafi, setingkat ulama-ulama ahli mujtahidin lambâ'. Arowa bisa jhelling Qur'an bân hadis, paèperres. Paghâgghâr dhâddhi hokom kabbhi. Hasil ijtihad para tongghâlla apa hokom ijtihad rè kana'? Tongghâlla orèng maca Fatihah neng bhâjâng. Orèng maca Fatihah neng bhâjâng, mongghu Imam Syafi'i, wajib. Tapè mongghu Imam Hanafi ta' osa. Ta' osa maca Fatihah. Cokop sè pentèng dua ayat dâri Al-Qur'an. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ruku'. Tapè mon noro' Imam Hanafi, pamèkkèr Imam Hanafi, ya toro' cara jâng-bhâjâng Imam Hanafi. Neng madhab Syafi'i, rukun maso' rukunna bhâjâng. Neng Imam Hanafi adâ' niyadhân. Ta' osa. Pamèkkèr ulama. Neng madhab Syafi'i, ketika Imam Syafi'i maca Qur'an, "Au lamastumun nisaa," mon kakè nyeddhing rèng binè' bânnè mahram. Wudhu bhâtal. Tapè mongghu Imam sapa nyamana? Imam Hanafi. "Au lamastumun nisaa." Qur'an kèya, hadis padâ, tapè pemahamanna beliau laèn. Ca'na Imam Hanafi, arè bânnè nyeddhing, arè jima'. Mèlana Imam Hanafi nyeddhing rèng binè' lo' bhât. Imam Maliki mon wudhu nyeddhing rèng binè' lo' bhât. Imam Hambali mon nyeddhing rèng binè' lo' bhât. Arè ghunana ngajhi, sehingga kakè mon ngatèla orèng. Dhi'-kandhi', dhi'-kandhi' pala bhâjâng, jhâ' koca' aliran sesat. Ngartè, Bing? Jhâ' koca' aliran sesat. Ajiyâ hokom bi' ulama, hasil ijtihad ulama. Ngartè? Termasuk hokom ijtihad ulama. Arè kèng conto ghulu sakadâr. Enga' apa kana'? Enga' masalah bates aurat rèng binè'. Ngartè, Bing? Engko' la bânta di luar madhab Syafi'i. Neng madhab Syafi'i, bâdâ khilafiyana ulama. Kèdingngaghi. Nomor sèttong, aurat rèng binè' mon kalowar dâri romana, mon apolong bi' orèng-orèng bânnya' lakè' bânnè mahramma, apa kana' sè mu'tamad? Sadhâjâna bungkos bâdânna kakè. Sampè' mowana wajib acadar, wajib. Tano kodhu kos, apa nyamana? Kaos tangan. Sokona ghi' ngangghuy kaos kaki. Arè hokom, arè lambi Islam sè asal. Kakè mon ngajhi paham, oh. Mon kakè lo' tao, awas nyèngghâ-nyèngghâ aliran sesat teroris kèna. Èkoca' teroris. Èkoca' aliran sesat orèng nè'-binè' sabi lambi adar-cadar la. Arowa lambi Islam. Sè notobin ka bâdânna. Ngartè, Bing? Arowa. Lah, neng madhab Syafi'i bâdâ hokom sè nomer 2. Arè bisa ghâbây panegghuwân orèng satèya. Apa kèna? Orèng binè' ollè mokka' mowa. Mokka' cadarra. Termasuk orèng binè' neng hokom nomer 2 ollè mokka' lowar Arè lowar dâlem, tapè èngèn sè koca' mowa, bâtes mowa. Sampè' ghân cangkem arè mowa. Lo' bisa notobhin bhârâng sè bânnè cangkem, kèdingè, cang-tanang. Lo' bisa notobhin bhârâng sè bânnè cangkem, karna sè èbâghi bukka' namong laènna mowa kodhu lo' bisa notobhin bhârâng sè bânnè cangkem, kecuali sekadar dâri mowa kodhu totobhin. Dâri ka'dinna'. Arè sè teppa' jilbab. Mon kakè jilbab bâ' dinna', èstona kalèro. Dinna' mestèna. Karna sekadar dâri mowa nangghing totobhin pèngghirra. Termasuk pa'-dâpa'. Mon pa'-dâpa' bânnè aurat, mongghu pendapat sè nomer 2, arè sè koca' pa'-dâpa'. Bhârâng sè rapet è bâktona èpapolong. Lo' bisa notobhin bhârâng sè bânnè pa'-dâpa', kecuali sekadar dâri pa'-dâpa' kodhu totobhin. Ghân dinna'. Ghân dinna'. Sè rèya parapet. Rèng binè' nangghing atotop di pèngghir, di adâ' nga' rèya. Kodhu totop rapet nga' rèya. Termasuk sempelan sè nomer 2, Imam Muzani, sanajjân dhâbu rèya lo' èangghuy otabâ dhâbu anè neng madhab, tapè bâdâ pendapat, "Wal qadamani laisata bi aurah." Adâ soko. Soko dâ' pèng, ghân kèkèl ghân dinna', jhâling. Adâ. Lo' bisa notobhin bhârâng sè bânnè soko, kèng padâ neng soko, kecuali sekadar dâri soko totobhin. Ah, ghân dinna'. Ngartè? Ayo, bhârâng sè bâdâ. Mon kakè rowa ghân dinna', sapa sè nangghung rèya? Mon kakè tanang tonggul jiyâ, sapa sè nangghung kakè matao rèya? Apa arassa lo' dhusa? Apa polè satèya sepèdaan entar kalowar otabâ kalowar dâri romana, lo' adhung-kodhung, lè'èr bâdâ lowar. Arè bânnè adâ' pa-apa, kana'. Arè dhusa kalakowan. Èyatorè jilbab, apa nyamana bânnè jilbab, apa nyamana? Cadar, ngoca' lo' wajib, èyatorè kita sepakat. Tapè ngèn lè'èr, obu'. Mèlana bi' Allah Ta'ala, "Wal yudnina min jalabibihinna." Jalabibihinna. Ca'na Allah Ta'ala, rèng binè' pakarondhâng ya jilbabbhâ. Sampè' notobhin dâdâna. Yudnina ghu pakabâbâ. Jilbab rè bhârâng sè è attas. Terros pakabâbâ sampè' bi' ulama dhâbuwâghin, sampè' lo' èkatèla' bentong dâdâna. Sampè' lo' èkatèla' lengnganna nga' rèya totop kabbhi. Sanajjân lo' sampè' ghânto' totobbhâ jilbabbhâ. Ta' bârâ' rèng satèya. Kodhung kakè kodhungan syar'i, tapè lo' adhâkaran, tao dhâkar, Bang Bing? Mestèna dhâkaran, 3 taon sè tobongkor ko' maksa na'-kana' soro adhâkaran kabbhi. Angghuy dhâkar malè kakè, malè kakè teppa' ngangghuy hokom. Silahkan kakè bukka' rèyana. Silahkan kakè lo' akos kakè kèng bâbâ. Kakè ollè mokka' rèya, Bing. Kakè matao rèya ollè, tapè rèng lakè' tettep haram, rèng lakè' ollè ajhelling. Sè ollè rèng lakè' bânnè mahram ajhelling dâ' orèng, kecuali dokter bi' pasien. Ngartè? Orèng sè ajhuwâl bi' orèng sè otabâ ustad kiyaè ketika ngajhâr bhârâng wajib. Arè bâlâkka' malò terro. Mon terro haram ajhelling. Èngèn. Enga' rèya Islam. Dhâddhi bi' ulama ètata hokom. Mèlana kakè pateppa' ngangghuy lambhi. Bi' Kanjeng Nabi, "Kasiyatun ariyat." Bânnya' neng akhir zaman, orèng binè' alambhi tapè abâng. Apa alambhi abângkang, na'? Kakè ngatongghâllaghi cadaran kabbhi. Tapè sayang, dâdâna paddhâng. Tapè sayang, bengkongnga paddhâng. Tapè sayang, rapet. Arè kasiyatun ariyatun, Kanjeng Nabi. "Ru'usuhunna ka'asnimatil bukhtil ma'ilah." Kodhung rèng binè' neng akhir zaman padâ bi' ponoko onta sè èpamèrèng. Tao ponoko onta, Bang? Ponoko onta dinang rè kana'. Kan onta dâ' iyâ tengngana yâ. Aropa mèrèng. Persis bi' kèta onta ponoko dinna'. Dhâggi' odhu' kobhung rèng binè' neng akhir zaman nga' rèya. Model-model sè arassa sanè ghântheng obhung èpatèghi dinna' arassa jhâjhân raddhin ngara rèng binè'. Paobhung èlè-lèlè'aghi dâ' iyâ, ha? Arowa sè èsebbhut neng hadis. Ru'usuhunna, sala sèttong sè padâ bi' Kanjeng Nabi sè lo' èkalèburin, bi' Kanjeng Nabi sebbhuttaghi, ajâ lo' ngèdhing bâuna sowarghâ. Dhâddhi sowarghâna bâuna lo' ngèdhing. Artèna kalakowan èlarang è dâlem syarè'at. Mèlana mon alambhi jhâ' tat-kettat. Pagalabaran, ha? Sampè' bhâdhân lo' abhânto', Bing. Iyâ, mon kakè ato'-bhânto', dhâggi' sampè' rèng ajhelling, paghighir. Kakè sè abângkang, yâ, embong. Ngartè? Dhâddhi bâli polè kaadâ', hokom rè duwâ'. Bâdâ hokom langsung dâri Allah, bâdâ hokom rè hasèl ijtihad pamangghina para ulama. Ollè dimma ulama mè' ngarang hokom? Bânnè ngarang hokom. Lambâ' sahabat Sayyidina Mu'adz ketika èutus dâ' Yaman dhâddhi ulama kassa'. Bi' Kanjeng Nabi sambi tonton jhârna Sayyidina Mu'adz. "Mu'adz, kakè mon bâdâ orèng nya-tanya, ajâwâb apa?" "Qur'an," Kanjeng Nabi. Lo' nemmoè Qur'an. Èngghi dhâbuna panjhennengngan hadis. Mon lo' nemmoè hadis. "Ajtahidu bi ra'yi," ca'na Sayyidina Mu'adz. Kaulâ mèkkèra, jhâlân Qur'an bi hadis, pèkkèra. Dâmma sambhungnga lafal ya, dâmma lafal nakira, dâmma lafal ma'rifat, dâmma mon khos, dâmma mon am, dâmma mutlak, dâmma muqayyad, dâmma mon hakikat, dâmma majazi. Berkaidah, sahabat afal kabbhi. Paèperres hadis bân Qur'an, kalowar hokom sè nabârna. Arèya lakon ulama, nèro para sahabat lambâ' dâri Rasulullah. Artè, lah, ilmu faraid termasuk ilmu sè bânnè ijtihad para ulama, tapè langsung dâri Allah. Terus, hukmuhu. Dhinèng hokom ilmu faraid. Dâremma hokom orèng ajhâl ilmu faraid? Al-wujubul ainiyyu. Panèka wajib sè bhângsa perorangan. Sè wajib bhângsa. Al-aini mana kona, mana kahanan. Individu, sèttong orèng, wajib dâ' sèttong orèng. Bilâ sè wajib dâ' sèttong orèng, arèya wujub aini nyamana. Fardu ain. Maksud wujub, wujubul aini, fardu ain. Bilâ sè wajib fardu ain ilmu faraid dâ' sèttong orèng, idza lam yasluh li ta'allumihi ghairuhu. Tatkala ta' patot, tidak memungkinkan, otabâ tidak bisa, li ta'allumihi, untuk ajhâr ilmu faraid, lo' bisa ajhâr, ghairuhu, pasèra laènna orèng. Jhâlân wabi. Ilmu rebbhing è dâlem carana ajhâr bi' ulama pecca duwâ'. Bâdâ wajib dâ' perorangan, tong, duwâ', tello', wajib ajhâr. Mon lo' ajhâr, dhusa makè tao. Ajhâr jâ wajib. Apa kèna? Carana aibâ. Au. A. Abâ. Apa. Akè. Eh. Ni. Asa, soj. Wajib tong-tong orèng kodhu tao kabbhi jâ. Mon lo' tao, dhusa kakè mon lo' ajhâr. Bâdâ jâ ilmu bi' Allah Ta'ala èwajibaghi ketika èkabhuto, tapè wajib tao. Enga' apa kèna? Ilmuna ahaj. Ilmuna aza. Mon kakè lo' andi' bhârâng sè zakat, ta' osa ajhâr. Mon kakè lo' haji, ta' osa ajhâr haji. Ilmuna umroh. Nah, bâdâ ilmu bhing wajib tiap dhisa. Per dhisa bi' Allah Ta'ala ètafsir bi' ulama. Jhâlân tiap dhisa. Mon neng dhisa ghellâ' sè bisa ajhâr namong sèttong orèng. Kamma salaèn, salaèn po-seppo kèyaè. Salaèn ghellâ' non bâlijjâ orèng po-seppo ajhuwâl ka pasar lo' mampu untuk ajhâr ilmu. Sapa sè bisa ajhâr neng kampong dinna'? Nèka tong Zainab. Dâ' polè nèka tho'. Dâ' Zainab wajib ajhâr ilmu faraid. Mon lo' ajhâr dhusa. Karna neng kampong jârèya sè bisa ajhâr namong sèttong orèng. Tapè, arè mon neng kampong jârèya, idza lam yasluh, adâ' bisa memungkinkan untuk belajar, ghairuhu, pasèra laènna orèng. Terus, wal kifaiyu, bân fardhu kifayah. Fardhu kifayah. Bilâ? Idza saluha ghairuhu lahu. Tatkala patot, tatkala bisa, tatkala memungkinkan, ghairuhu, pasèra laènna orèng, lahu, untuk ta'allum. Ghairuhu, pasèra laèn orèng, lahu, untuk ajhâr. Oh, mon ghi' laèn ghi' bâdâ sè bisa ajhâr. Neng kampongnga kakè sè bisa ajhâr orèng katello. Saompamana, jhâlân. Maka dâ' tello' orèng ghellâ' arè fardhu kifayah. Apa artèna kèna? Kor bâdâ ajhâr sèttong cokop sè duwâ' makè lo' ajhâr. Iyâ, mon ajhâr kabbhi lebbi saè. Paham, Bing? Dhâddhi jhâlân kondisional, jhâlân kondisina. Mon bânnya' sè bisa ajhâr faraid, maka ghellâ' hokomma fardhu kifayah. Mon sèttong sè bisa memungkinkan untuk belajar, maka fardhu a. Arè bânnè faraid malolo, termasuk ilmu nahwu. Sakampong adâ' tao nahwu, dhusa kabbhi. Termasuk ilmu tafsir, termasuk ilmu hadis. Sakampong adâ' tao hadis, dhusa kabbhi. Termasuk ilmu apa kèna? Ilmu sirah, sejarah Rasulullah. Arè sè ahubungan bi' ilmu. Dâgghi' Islam, bânnè namong sè ahubungan bi' ilmu malolo, bi' ilmu akhirat malolo, tapè ilmu kaun, ilmu dhunnya. Sakampong adâ' tao carana manja', sakampong dhusa, sakampong adâ' tao carana ngabâi, sakampong dhusa kab. Sakampong adâ' dhâddhi dokter, sakampong dhusa kab. Lo' tao dâ' nambâ, sakampong adâ' tao nambâin. Ajhâr mo tambâ penting. Sakampong adâ' tao carana marembi' orèng. Bidan rembi' tao, Bing. Sakampong dhusa kab. Sakampong adâ' tao ngabâi roma. Sakampong dhusa kab. Èngghi napa ghi' ta' osa ajhâr madâteng tokang. Èyatorè. Tapè Islam lo' mengajarkan ketergantungan. Islam beri pangajhârân ka engko' bi' kakè untuk dhâddhi orèng sè aproduksi dhibi'. Mèlana bi' ulama sènga' èlmo-èlmo nga' rèya arè wajib kèna kifayah neng sabbhân-sabbhân kampong, termasuk èlmo faro. Mèlana orèng santrè madrasah, morèd madrasah, orèng sè apangajiân rutin, orèng sè cè' ngajhi, maghâgghâr dhusana masyarakat. Coba adâ' santrè, coba adâ' morèd madrasah, coba adâ' orèng sè ajhâr-ajhâr è ma-roma tentang èlmona Allah, sakampong jâ dhusa kabbhi. Subhanallah. Terus. Nisbatuhu, dhinèng perbandingan èlmo faraid, ila ghairihi, dâ' laèn èlmo faraid. Èlmo faraid nèko mon ètèmbhâng bâdâ bundhimma kana, innahu min ulumis syar'iyyah. Innahu, songghuna èlmo faraid, panèka termasuk dâri èlmo-èlmo syariat. Èlmo rè duwâ', bâdâ èlmo sè ahubungan bi' syariat, wudu, fikih, ngaghellâ', tafsir, nahwu, tasrifun. Sadhâjâ arè nyamana èlmo syarè. Bâdâ èlmo sè ahubungan bi' dhunnya. Carana jhâi', carana ngabâi roma, carana marembi', carana bidan, carana dokter, carana manjhâ'. Arè èlmo dhunnya. Ngartè? La èlmo faraid bâdâ neng gerombolan lèma. Èlmo faraid maso' dâ' èlmo syariat. Terus. Apa? Fadluhu, iyâ. Ghayatuhu, dhinèng tojjhuna èlmo faraid. Apa tojjhuna? Apa visina? Apa misina èlmo faraid? Isalul huquqi. Bhender, Bing? Isalul huquqi ila dzawiha. Madâpa' pan-bârâmpana hak, apa hak rowa? Madâpa' pan-bârâmpana hak dâ' ka sè andi' hak. Arè tojjhuna èlmo faraid, jhelling. Ghunana èlmo faraid. Ghunana. Apa ghunana faraid? Madâpa' tirkat dâ' orèng sè andi', madâpa' tirkat dâ' ahli. Mèlana orèng mon adu'um tirkat berarti menegakkan syariat Allah. Fadluhu, dhinèng utamana èlmo faraid. Apa utamana? Jazilun, panèka agung. Azimun, tor molja. Lima warada, karna bhârâng sè dâteng ponapa bhârâng minan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ta'allumihi, atas ajhâr èlmo faraid. Kanjeng Nabi sè nyoro langsung. Kanjeng Nabi sè nyoro langsung. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Ècarèta'aghi dâri Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Dhâbuna Sayyidina Abu Hurairah, hadis Kanjeng Nabi Muhammad, "Ta'allamul faraidha." Ajhâr sampèyan kabbhi dâ' èlmo faraid. "Ta'allamul faraidha." Ajhâr sampèyan kabbhi dâ' èlmo faraid. "Wa 'allimuhunnan nasa." Bân ngajhârraghina sampèyan dâ' èlmo faraid dâ' manossa. Bi' Kanjeng Nabi, ajhâr èlmo faraid. Dhâggi' mon tao ajhârraghi dâ' orèng laèn. Arè pessenna Rasulullah. Pessenna Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi soro ajhâr èlmo faraid. "Ta'allamul faraidha." Èsoro langsung bi' Rasulullah. "Wa 'allimuhunnan nas." Pas ajhârraghi dâ' ka manossa, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad. Ngartè? Fa innahu, apa nyamana? Fa innahu nisful ulumi. Bhender, Bing? Fa innahu, songghuna èlmo faraid, panèka saparona èlmo. Èlmo faraid èkoca' saparona èlmo-èlmo sè laèn. Arapa kana èlmo sè laèn abahas kalakowan sè bâdâ è dhunnya. Bhâjâng, pasa, adus. Tapè èlmo faraid abahas kalakowan kita san la maso' ka akhèrat, dhunnyana èbahas. Abâng la maso' dâ' akhèrat. Dikana èlmo faraid èkoca' nisful ulum. Wa huwa yunsa, wa dhinèng èlmo faraid panèka lekkas èkaloppaè. Lah, mèlana bi' engko' kakè sakonè' demi sakonè', mon marè ngajhi dhuli mutlak. Sepakat, kana'? Mon marè ngajhi dhuli kodhu mutlak, malè lo' kaloppaè. Mon kakè ènthèng, wah, lo' mutlak, ghâmpang, nang-tennang. Arè kakè yap-siyap, kè' tengnga bi' nangès neng akhèr taon bi' engko' dhâggi'. Tapè engko' messana. Engko' dhâggi' ghân sakonè', ghân sakonè', ghân sakonè', sabbhân ollè dhi' engko' mutlak kèdhi'. Sepakat, Bing? Mutlak, mutlak bi' kakè. Oh, nga' rè, nga' rè, nga' rè. Mutlak, mutlak sampè' dâpa' ka atè. Sè lo' tao tanya sabhârengngan. Ngartè? "Wa huwa awwalu ilmin yunza'u min ummati." Wa huwa, èlmo faraid, panèka awwal èlmo sè bhâkal ècabudhâ dâri ommat bhâdhân kaulâ. Awwal èlmo sè bhâkal èkaloppaè dâri bâbâna langngè'. Èlmo apa kana? Èlmo faraid. Èlmo rè bi' Allah Ta'ala èkolot kabbhi dhâggi'. Èlmo fikih cabut, Èlmo rè cabut kabbhi. Dhâggi' dhi-budhina sampè' Qur'an yang orèng ghi' sana akhir zaman mokka' Qur'an, adâ' tolèssa. Orèng sè hafal Fatihah kaloppaèn. Orèng sè hafal Qul Hu kaloppaèn. Termasuk orèng sè alèm fikih kaloppaè kabbhi. Termasuk apa kèna orèng sè tao èlmo faro. Bân Allah Ta'ala anyabut èlmo, bânnè pas èpaloppaèn, tapè èpasèdhâ ulama. "Walakin biqabdil ulama," dhâbuna Rasulullah. Allah Ta'ala mon nyabut èlmo, ulama èpasèdhâ, jhelling, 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 jhelling. Mèlana bâdâ ulama sèdhâ, ajo sèdhâ bi' èlmona. Ajo sèdhâ bi' barokana, bi' akhlakka. Sèttong ulama adâ' wa lèbât èlmo, lèbât rèya. Pas sèdhâ, ajo adâ' bhing adâ' sè bisa ngèntèng ajuwa. Adâ' sè bisa. Mon dhâggi' ombâr porè orèng alèm, ajo bânnè èlmo salambâ', ajo barokah anyar, ajo èlmo anyar dâri Allah Ta'ala èghâbây ghântè. Amma èlmona Kèyaè Sa'adan, ajo adâ', sèdhâ noro' ka kobhurra bhing. Mèlana laèn lo' bisa, orèng ulama mon sèdhâ lo' bisa èghântè. Mon bâdâ sè persis, ajo bâk tettep laèn, barokah laèn, èlmo laèn dâri Allah. Artè, kakè akhidmah dâ' kèyaè sèttong bâkto neng arè Minggu. Ollè barokah rèya mèra saompamana. Dhâggi' neng arè Sennèn kakè khidmat polè, ajo barokah laèn dâri Allah. Bânnè barokah sè bâri', kèng patoron polè la, laèn. Mèlana musibah palèng rajâ, bânnè sèdhâna sapa, tapè sèdhâna para ulama. Arè kèn. Terros, wa faidatuhu, bhender. Faidatuhu, dhinèng faidana èlmo faraid. Apa faidana andi' èlmo faraid? Al-qudratu panèka kabâsa, panèka bisa, ala ta'yinis sihami, atas nantowaghi bâgiyân, atas nantowaghi bâgiyân, li dzawiha, bhender, bhing, è ka'andi' orèng sè andi' bâgiyân. Dzawi mana sè andi', ha, bâgiyân. Orèng mon andi' èlmo faraid bisa menentukan tirkat dâ' masing-masing ahli waris. Arè maksodda. Kakè tao èlmo faraid, kakè bisa nantowaghi embu' lè sè rèya, ana' lè sè rèya lakè', arè faidana. Berarti orèng mon nega'aghi faraid, nega'aghi syariat Allah. Istimdaduhu, dhinèng pangambil èlmo faraid, èkala' dâri apa èlmo faraid rè, bhing? Al-kitabu, sèttong Al-Qur'an, was sunnatu bân hadis, wal ijma' bân kasepakatan ulama. Artè kana? Bân kasepakatan ulama. Terakhir, terakhir, kèdingin. Ghellâ' èlmo matematika. Sapa sè tao èlmo matematika? Sapa sè tao apa èlmo matematika rè, bhing? Tao kok sè èlmo tong-ètongan, kèng apa èlmo matematika rè, ya? Kèdingin. Èlmo matematika arè sala sèttong dâri èlmo falsafah. Èlmo falsafah. Tao falsafah, Bang? Falsafah rè kèna kalimat murakkab. Kalimat duwâ' campur. Asalla faila sufa. Faila ama'na muhib, pecinta. Sufa ama'na hikmah. Faila sufa, pecinta hikmah, pecinta kalam-kalam bijak. Apa hikmat rèya? Hikmat rèya èbârâ' dâri wahyu sè bi' Allah Ta'ala ètoronnaghi dâ' sèttong nabbhi sè èkoca' Nabbhi Ukhnuh otabâ Hanuh. Bi' Allah Ta'ala neng Qur'an èkoca' Nabbhi Idris. Nabbhi Idris, wahyu sè ètoronnaghi dâ' Nabbhi Idris, arè èkoca' hikmah. Orèng sè lebur dâ' hikmah jiyâ èkoca' failasufa. Ètarkèb dhâddhi èlmo falsafah. Nabbhi Idris rè, bhing, andi' ghuru. Imam Syahrastani adhâbuwâghi ghuru Nabbhi Idris, Agtsadimun nyamana. Otabâ neng bhâsa Arab èkoca' Nabbhi Syits. Nabbhi Idris rè ajhuluk Orain Ats-Tsalits. Nabbhi Syits ajhuluk Orain Ats-Tsani. Nabbhi Idris lambâ' èberri' hikmat bi' Allah Ta'ala, èberri' èlmo falsafah. Falsafah rè, bhing, è dâlem hawat bid'an wa sittina uluman. Falsafah rè kerressek bâdân èlmo è dâlem aèssè sabidhâk bârna lebbi èlmo. Termasuk èlmo falsafah, èlmo matematika. Termasuk èlmo falsafah, èlmo psikolo. Termasuk èlmo falsafah, èlmo kimi. Termasuk èlmo falsafah, èlmo bahasa. Nabi Idris abhânta 72 bahasa. Termasuk ilmu falsafah, ilmu bedah. Termasuk ilmu falsafah, ilmu jografia, tata letak bumi, peta. Termasuk ilmu falsafah, ilmu apa kena? Astronomi. Termasuk ilmu falsafah, ilmu al-ardi. Enga' apa bâbân bumi? Penelitian. Termasuk ilmu falsafah, ilmu apa polè? Termasuk ilmu falsafah, ilmu apa nyamana, ya Allah, ilmu mantik. Ngartè? Ilmu mantik, nibros, tèmbhângan akal. Arè kabbhi ilmu falsafah èbuntu' dhâddhi sèttong. Arè wahyu lambâ' dâ' Nabi Allah Idris. Nabi Idris rè kèna bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi nabbhi, adu'um bhumè dhâddhi empa'. Dhâddhi bârâmpa? Bi' Nabi Idris bi' santrè kabbhi tong-tong. Santrè pertama, nyamana ana' santrè Nabi Idris, Aus. Lah, ertong Ilaus, nyamana santrèna. Nomer dua, Aus. Nomer tello', Abengklis, santrè Nabi Allah Idris. Nomer empa', Aus Al-Hakim. Empa'. Palèng kowat Abengklis. Abengklis rè sè ngala' èlmo Nabi Idris kabbhi ghellâ' falsafah. Abengklis sabâ' neng daerah Yunani. Dimma? Yunani. Yunan. Ketika zaman Nabi Allah Nuh, karena Nabi Idris, Nabi Idris sebelum Nabi Nuh. Sampun Nabi Allah Idris èangka' bi' Allah Ta'ala, Abengklis santrèna ngobâi patung èparajâ, patung Nabi Idris. Ketika zaman Nabi Nuh banjir saalam, grujuk kabbhi dhunnya, pas patung rè kèna sè bi' orèng di budina san la ron-katoron dâri ommat Nabi Nuh, pas èghâbây pangèran, èghâbây sembhâ. Wèla Abengklis aghâmbhâr Nabi Allah Idris, arè ngangghuy hikmat aghâma Islam lambâ'. Santrè Nabi Allah Idris. Sampè' èlmo falsafah nya'-bânnya' rè toron-temurun. Toron-temurun, èlmo insinyur. Sampè' akhèrra ètarèma è zaman Nabi Allah Nuh bi' Al-Hukama'ul Khamsah. Koca' Al-Hukama'ul Khamsah. Nomer tong Abengklis. Nomer dua, Pitagoras. Kakè mon ngajhi neng ilmu akwan, ngèdhing ilmu. Nomer tello', Sokrat. Nomer empa', Aflatun. Nomer lèma', Aristoteles. Arè kabbhi dinga budi sè narèma. Terros bârâmpa ratos taon èkolè rèya èlmo kalèmèn. Arè mon neng sejarah, ya, bâdâ sè ngoca' Kristen, bâdâ sè ngoca' sesat, engko' la abhânta akidah, engko' abhânta akal, la. Arè paham tentang apa kèna insinyur, tampo, kabbhi. Sampè' akhèr èlmo sè ghâgghâr orèng kalèma ghâgghâr ka rèd-morèd. Sampè' akhèrra apa kèna kètab-kètab dâri orèng kalèma san la atosan taon, bâdâ neng daerah Eropa. Bâdâ neng daerah Yunani, bâdâ dissa kabbhi. Sana dâpa' dâ' zaman Harunur Rasyid. Harunur Rasyid andi' ana' pottra nyamana Ma'mun. Arè pas apa nyamana? Pas lèbât mèmpè, engko' terro ngala' èlmo-èlmo rèya falsafah. Pas ketika itu, dunia èkobâsana bi' Islam, Harunur Rasyid neggu' dhunnya lambâ', tunduk kabbhi. Akhèrra soro dâ' rajâ-rajâ sè dissa. Engko' mènta kètab rèya pakadâteng kabbhi dâ' Baghdad. Tako' kabbhi tunduk. Akhèrra nyarè kètab rèya temmo kecuali neng tengnga hutan bâdâ tempat. Pas èbukka' kètab rèya pas èangko' kabbhi. Èangko'. È bâkto jiyâ, orèng Eropa ghi' lo' tao pa-apa. Èlmo rèya èlang di muka bumi. Pas èyalè dâ' Islam. Èsalè dâ' Baghdad. Pas èngalla'aghi Imam Muqaffa, apa nyamana, ètarjemah. Terros tarjemah sampè' dhâddhi dunia Islam kèna mèlana ngastètè neng dunia Islam. Sè ngangka' èlmo psikologi pertama, bânnè rèng kafir, kè. Imam Muhammad At-Turkhan Al-Farabi. Ngartè? Pertama sè ngangka' èlmo kedokteran, bânnè rèng kafir. Imam Ali ibn Sina, Avicenna, andi' kètab Al-Qanun, sampè' akhèr ghâbây rujukan bi' orèng-orèng dokter sadhunnya. Ngartè, Bing? Lambâ' Imam Az-Zahrawi, awwal orèng abeddhâ mata, panèngal. Imam Zahrawi, bapa' optikal, dhâddhi rèya, dhâddhi kacamata. Arè bânnè penemuan dâri orèng-orèng luar, rèng Islam, Imam Zahrawi, adâ'. Lambâ' sè pertama abhânta tentang kimia. Imam sapa? Imam Jabir bin Hayyan. Imam Jabir pertama nemmoaghi kimia, ètatawwur, èpakembang dhâddhi bom atom apaan satèya. Lambâ' sè pertama makalowar rumus robot. Arè bânnè rèng luar. Imam Al-Jazari. Neng matematika, sè andi' kaidah aljabar, sè menemukan angka nol. Bânnè rèng luar. Imam Muhammad bin Al-Khawarizmi. Musa Al-Khawarizmi, Muhammad bin Musa Al-Khawarizmi menciptakan angka nol sampai akhir bisa èpècè' komputer kakè. Jhâ' teng-ngènteng. Ngartè kèna? Imam Abu Haitham Al-Haitham, arè optikal, ngarè ghellâ'. Imam Khawarizmi pertama bâdâ rèya. Abu Haitham sè menemukan optik ngarèya. Ngartè? Mèla sampun dhâbuna Syekh Thariq, lo' mangkat apollo ka attas kecuali bâdâ tanda tangan rèng Islam. Arèya èlmo, penemu-penemu muslim pertama è bâkto rèya, è bâktona Islam nga' rèya, neng Eropa lo' tao pa-apa, lambâ' mon bâdâ panyakèt èobbhâr, neng Islam la bâdâ masakè', la bâdâ rèya. Tapè sajân kabudi lambâ' kita perang kala neng perang salib. Akhèr kitab nya'-bânnya' èangko' dâ' Eropa, èbuwâng dâ' Songay Furat, dâ' Songay Nil, sampè' celleng bi' mangsèn, sampè' akhèr rèng Islam lo' andi' ghirah, lo' andi' kecemburuan dâ' aghâma, akhèr èlmo rè kebâsèn rèng lowar satèya. Arè pertama rèng Islam, termasuk èlmo matematika. Mèlana ajhâr apa bhâi kor niyat teppa' arè dhâddhi ibadah. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Hadza, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, wa faqqihna fid din, waj'alna ulama'a amilin, hudatan muhtadin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma jahilna, la taqta'na 'anil ilmi biqati', la tamna'na anhu bimani', wakfina syarral qawati' wal mawani'. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jamilna bil afiyati fid dini dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Rabbighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rzuqna tulal umur fit ta'at, warzuqna makarimil akhlaq, wahfazna min sayyi'at. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi asraril Fatihah.